11:30 ka thanngnai ha. Chung tui ku ye, mai chá ye, taoh bo somoi jora rao wo khe, jang salbu tongphi nangmo khaoh ha, jang maibu hokthoh khe chá ye, fan tola wo ong thanng mi, muhtroi phetma somoi jora se ong ye thanngnai ha. Are pho ang bang aini sermon no lauretma ang choung ya, tma hing khe chini buskang wo jora gbangma tongmo ni baoh panda wo. Joto no phuaing kaham. Khakchang wo tini bo somoi jora wo Kchusoyang Isor ni sasro kthar ni kauthai rao no thaiha thainoi ong pho salai ye khnalai yag nai bai, bchi ye samung wo phnang yag nai ni baoh panda wo Kchusoyang somoi jora kaham rimo ni baoh panda wo Kchusoyang no se khakchangmo khlum bai yaphaih ou. Tini uaingsouh ye naising khe bo ni somoi jora rao wo purthimbi ni tongmung akol rao no uaingsouh ye naising khe, tini bo jora wo Isor no kuare baju mai ya ye, nouh huh kroi khe ongpai tongnai gbangma tongpai ou. Are pho chung le kpal nang, kpal kaham sroh ongphi mi. Bo somoi jora wo bung no puse nai, bung no chumari re nai, somoi jora chung Lokhipur khathoinai mthoh rao no le jora kaham ri ye toingmo ni baoh panda wo. Ang khe tini nrao joto bai khe Isor ni sasro kthar khnalema hing ye khaphang wo choung ye toingmo ma le, nrao ni Isor chung no yakmar rimo rao no uaingsouhlai ye nai yag nai ni baoh panda wo se sasro kthar ni kau rao no nailai na. Yakmar mainai rao, taoh chung bo purthimbi ni yakmar mainai rao no chung nai ye naising khe, tini montri ong ye tongnai, MLA ong ye tongnai, brao no ja jani tang haba baoh ye ri yag sing khe, tini MLA no chung baoh yagmo chung khna ou, borsa mani bini tang haba bung no rang remo, nung bo samung tangnai, nini thing yo yakmar tong ou, hing ye ri yagmo ma. MLA tini bung no yakmar remo rao no bini icha khe rangkho poicha bung no remo rao no bini icha khe bung sphái mai ou. Tini khithai tangma de, nouhhu tangma de, tingki tangma de, jeba samung. Borsa mani bini MLA ni budget 70-80 lakh hing ye khna ou chung. Khe abo le bung no yakmar re mi se, bini icha khe bung sphái mai ou. Abo ni baoh panda wo bo khe purthimbi ni yakmar maimo ma. Ang khe phola ni yakmar ri yagmo ma no chung nailai na, sasro ni khaoh bai chung hah ye netma chung khe na. Sasro ni kauthai kthar rao le, chungmo le gbangma khe netma, sphaikhaoh ye nailetma hing no chung le chungmo are sing pho, somoi jora lauphi ye thanngphi pho, jrom soilai mai ya khe se onglaiphi thanng ou, abo thaiha ong pho, abo no chini bkha wo tingmai mi khe se, abo no chini bkha wo chu ye samung wo phnangmai mi khe se, bangma khna pho, chuh ya ong khe, mane khaphang wo chupai mai ya ong thanng khe, lap le kroi ong nai. Khe thaiha khna pho, abo no samung wo chung phnangmai mi ong sing khe, abo no tomari ongmai ou. Somoi jora wo Isor ni sastro kthar porema, Luk soimo bsong 15, mtang 19ma no porema khe nai, 10 odhyay 19 pod. Nai di, nai di hing ye chung no ro prosno budok are khe ri ye tong ou. Isor chung no sa mi, nai di, chung nai ye le nuh ya. Boro Isor sa ni thanngmo khe, nrao phola ni mkoih bai nai ye nai di, hingmo ni bthaima. Tini le sisa le prama khe pho ongmai pho tong ou. Mang mi hing khe, chung khathoinai rao, chini tang bandra, chini yakmar chung maimo rao no chung souhplung khe mai ya dei. Taoh jemon rom di, khoraimo ma. Achouh dei, achouh dei, ang are khe ma choungphi mi. Chini ma phuh mpha mama bung chraiha rao no, bung khorai ha hing khe chraiha rao phruh khe mang ou. Tma mi, bini khorang pama bai khe brao no khorai mi. Abo dei khe ong mi, bung no thor thor khe kri ou. Ang khe chung Isor ni bsa ong tong ye, chini yak wo yakmar maimo rao no chung abo no kchangma khe chung tanglaimo. Taoh khoraimo ma, pore khe chung parmai nang nai. Taoh jemon soi rao no chung khorai khe, soi ni pho chung mmung phalai phi mba, Kalu, thanng di. Abo Kalu, thanng di, moi le soi pho gona khe thaih ya ro khe se, bkha toro ro khe, ang no hem de pho hing ya khe se ongphi tong ou. Kalu, ro ni baihkhouh thanng di, hing khorang tong mi sing khe na, koiri koiting khe bung baihkhouh ma thanng nai se. Abo dei Jisu Khristo haphung no nuh yag nai ni khe, Soitan no mchem yag nai ni baoh panda wo khe, bung khorang pra bai khe bung Soitan no, Soitan, bung sa kurnoi hor kurnoi chá ya nung ya ye houhkhoi toi kang tongmo ni somoi jora wo Soitan no bung khorai ou, Soitan, nung ro ni dai phroi phroi baihkhouh ye thanng di, hing ye khorai ou. Amno chung khathoinai rao khe, khorang pho prama ni somoi khe pranai nang no klái ou, hing ye uaingsouh ye ma tongphi ou. Sasro Kthar wo hahnai, nai di, ang le nrao ni sahka wo chubu bai yongkhangrai no kapheh ye hing yag naima bai, ampanai rao no mchema yag naima ni phaing ri ha. Boro ang Kaubru pho bchipai ya ni, ang dei kheno ada le bchi ya ong tong khna. Ampanai hing hemo se, Ma no saphi yag nang bo ba ampa naiha hing ye buju mai ya tham. Abo khe Hindi sasa nai yo ang khe. Hindi yo naiha, ampa naiha hingmo ma le sotru no hing yag mi. Khe ro le sotru hing yagmo le Soitan no hing yag mi ong ha na. Bo no no ang sa thanng khe bo klauma khe ongnai mi, ajang baihsao ye bo no sama khe thanng mi. Ampa nai rao no mche mai yag naima ni phaing ri ha. Akhe mungha pho nrao no dugu rimai nai ya. Mungha pho bo purthimbi yo nuh ye tongnaima kaham hamya joto, bo joto se chung no dugu rimai nai ya hing ou. Kaham hamya san thanng khe joto hing khe pah se mai sim se. Tini klongsa being tai de, tini ma chá ya ma nung ya de, tini Soitan sotru de, tini bhut peret de, bo joto mai sing pai mi. Ampa ye, brang se ampa ye tong ou. Bo rao se chini sotru. Khe bo joto rao no chung nuihmai yag nai ni panda wo le Isor ni phola ni phaing chung bari khe nang ou. Tini boro chung no sastro wo soi yagmo, chubu bai young khangrai. Bo chubu bai young khangrai ni sahka wo kapheh ye, kadoli ye, houh yag naima, chung no yakmar yagpaimo se. Chung abo no, chung no rehmo no, chung khosa ye tang ya ni. Chung kau maimo se, prai tui chung sa ou. Ká ya, rung ya, si ya. Akhe no chung mai ou. Are pho sastro ni deing yo chung nai hang sing khe, bo joto rao le chung no ri yagpaimo. Chubu bai young khangrai ni sahka wo brang no mchem yag naima ni, kapheh ye khui yag naima ni, chung no phaingmar yakmar yagpaimo se. Chung se abo no khosa ye tanglai ya ni. Abo bor panda wo se, bkha wo brekhe brekhe tang khe ye ma tongphi ou. Isor chung no thomo, chung no sa ye khnarimo kauthai rao no chung la ye samung wo phnang ya ni bo panda wo. Jisu Khristo Kalbari kros wo thoipaimo ni yakgu wo Korinth rao wo chung nai khe mai ou, Korinth bsa wo chung nai khe mai, 1 Korinth 15 wo chung aro mai ou, pore khaoh gana. Boro Korinth no soimo tong ou, thoi yag naima no le mnouh ye se mchempai yag ha. Srai khe boro sa yag ou. Are ong mi, joto suh, boro tre pore khlai khe chung mai ou. O thoi yag naima, nini bis bloiha ba bro wo, hing ye Jisu Khristo mchempaimo ni yakgu wo, thoi ye bahchapaimo ni yakgu wo bung sa ye khnari ou. Ang khe tini bo kauma lamo chini tangma chung no ri yagmo, yakma ri yagmo rao no, aboro kurtham chingnoi Jisu ni sichu rao baihkhlai ye khathoinai rao baihkhlai ye tanglai ye, Nai di, nini mmung wo chung le mtai hamya rao no mchempai ye, pore khaohna re khe srai khe chung maimai yag nai. Luk soimo bsong song chima ni mtang tang chisningma. Abo kurtham khrouhchingnoi rao khusi khe pheraolai ha, brao saphai ha, Chubagraha, mtai hamya rao soite se nini mmung bai chini phaing wo ma klái phai ou, pai ou. Jisu Khristo ni mmung wo le chung khathoinai rao bini kau no la ye chung hing ye tong mi sing khe, tini boro chung srai khe chung sasro chung no sa ye khnari ou. Mtai hamya soite se, bini mmung bai le kri ye khaih ou. Somoi ni skang wo de nungba chung no ruhkhlai ni phai ye tong ha hing ye Jisu Khristo no nouhsao khe, akhe bung sasa ou. Are ong mi, Jisu Khristo ni kauthai ni deing yo chung hing khe tang khe, mtai hamya soite no chung no pho kri sao nai se. Bo rao le phailai phinang kha. Chung no le taoh le ruhkhouh ye hoih yag nai ha hing ye brao sisao nai se. Ani bo panda wo chung no ri yagmo yakmar rao no chung pho uaingsouh ye tanglai yag naima. Tini bo no se nrao joto bai khe choung snam ye nailai phi khe se hamphi wan le, hing se bo kauthai rao no nrao joto bai khe, choung le ma hing ye manai khouh mi. Are ong mi, Isor le chung no yakmar ripaimo se, chung se abo no tui ye tang ya ni karon no se, chung no Soitan kri yangmo. Tini nung ang Soitan no khorai ya sing khe, bung zaga laruh laruh ong ye thanng sing khe, broi phang dei, baphai ye achaimo nching yo yarung suh thanngmo se ba khe abo mphang no le chákhloh khoh ye se mthoi hoih ou. Abo dei khe chung pho tini kraoh kaham tong phuh wo, somoi jora kaham chung mai ye tong phuh wo no, Isor ni tang haba rao no chung tanglai yag naima. Chini yakmar maimo rao no chung sleh ya ye tanglai yag naima. Chung bari khe, chung nang ou. Tini chung le ro bini sichu rao le sa ou, kurtham khrouhchinoi rao le brang kha ka ye phai phuh wo, Jisu Khristo ni mmung bai mtai hamya soite se, ma khaihkhouh mle hing ye to chung sasro wo chung mai ou. Khe tini chung le nai ye naiphi gana, chung le ta se ye naiphi gana. Bkhrouh samo porjonto, klung ksa ongmo porjonto no se chung le khaihkhouh rimai ya khou. Khe boro se chini khathoimo rao no ta se ye nai sing khe, are dei khe, chung, chung ye ma tongphi ou. Brao le bkha bai khe tang no, mtai hamya no ruhkhouh ye phai khna. Are pho nung ang tini chung no yakmar ri yagpaimo ni yakgu wo, chung le tang de tanglai phi mai ha. Chung joto uaingsouh ye nai le nai se, bo sasro kthar rao no thaihang pho thaining pho, nrao joto bai khe ma salai mi, ma chounglai mi. Are ong mi, chini tre somoi jora tongmo ni baoh panda wo Isor ni sasro kthar ang tre klau khe khe ni thanng ya, taoh wo chini Probu ni panda, moi nini baoh panda wo se, aro se hahma hing ye choung tong ou. Are ong mi, Isor ni sasro kthar thaiha thainoi chung salai ye khnalaimo ni deing yo, kthamo bai krungmo ni jora wo se Kchusoyang chung joto ni sahka wo srabo kta khe ri ni ong thou.